Bona tɛtɛ na bona yeye nde dindolo na musango ba be dongo lanyu o dina la tɛtɛ muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bon bwa wenge di mala o langa okalata bebusedi bepasi dom na belalo miemba dom na samba na dom na lombi. Ndena di malanga mo esele biso dilonge mwenge nomba ine yo kalata su di masesa wa aloba Yehova mukoledi. Di masesa wa aloba Yehova mukoledi. Di mabola wa masoma di masesa nelongi. Alleluia, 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 Amen. Bebusedi bepasi dom na belalo miemba dom na samba na dom na lombi otene tila bena niponda Farao eseleno na tumba jali loba asidiele babo ongeya ekombwa bona Filistia tona etano pem ebanja loba ata aduteana esi ya be bato bente bila bombwe na babo batimba o Egipto. Nde loba ayombise tumba abola babo batongwea o ngeya eyang la munja mumole. Bana ba Israel bataso basumwe o Egipto ka bato ba bonsan o nyola bwimba. Amen. Bona tete na bona yeye. Ingusa miemba imaliende biso di bie la loba na ponda loba amanongono o nyola babena bebao. Monu nongi bedomsedi otese tumba lao wonja. Atimbi jene na osukan Farao emedi na tumba lali. Nde abinje na yeongea. Osumote njene bisabe biso na bena bapomane dongamene bila o mboa ban ba Filistia. Ke yeke amanumsepe na nyonga Farao esibole olonda. Odijanda nde amanongono ngeya tobotobo na asambise babo bila bina bapoma nte odongamene mo bamendende bwanyongi otimba ye pete beta obe mkom omene kombo mbuka wala wo o ngeya bila esibe bia neni o mabusano ote. A nyandolo ninke maliende biso na Yehova ben ponda abi. Nde museng mwandika mwende ke nunyena nubina Yehova abi anongo pe ponda osenganemo. Midio mope me mena omabaiseno wa mamiodina jongele la Yehova mo lende nje. Mpuli mwa Yehova mwende nei o midio manginya. Papa loba abe biso na dibi onongo ponda ojuele mo mimiodi na momene awele ojala be. Oben betikan balonge bo bina osanga meno ni meletanga yete na osisengi doila loba. Ebanja mangeya mewajita obuso nde mame na mama londe owa mina mama liye bobsela nyolo masibe yeke itenge nge papa loba amengane no owa. A niandolo lambe toi. Tata, biya kwala kamdubedi na na mengane Yehova eyala. Ebanja na monde dipitalam leno. Momene ongwane owa o oteti na mambo nyai na nyai o madonga meno na obiye ojemba ngeya amengane nowa na poso ndemo o dina la Yesu Kristo sango. Amen. Na mabola wa masoma tete o nyola bon bunya na nyole weya longe yende ndedi. Masoma wa nyole yala o bolino biso. Emale biso na oben ponda onyola su to di salande neni. Na masos mende owa na wabe biso edia welisane. Na jibie ja omiende mongo ojuwele wa na wa momene obetikan bo ole biso nge ditenge no nongo. Na disipimbea to pamblane. Tongo ya na njedi mene no tonjedi masengano tonje na ye biso ndoti. Namse yene yala o longela mikusa na bana banyue. Tete namsemo o longela mambo amasu namsemo o tete na mwemba mongo mwena mwangamen bambuka bato bese obiaja na tata senga njena wa o makwalano ebanja eyalango ya wa nde elunge mopende malungwele monde emimbe monde emanamse o dina la Yesu Kristo sangwasu. Amen.